Oke, assalamualaikum. Ini dia punya part 2. Kalau kita nampak, kita skip dulu. Ini dia. Maybe lagi best auto pertukaran gear 2 ketiga sentap, punca dan solusi. Part 2 ya. Sini label habis. Kita kasih laju dulu. Ya. Oke, kita tengok Kita kasih laju. Dia punya masalah. Nih dia punya nih. Boleh nampak kameramen jelas kah dia punya tai-tai keladak tuh Jelas ya? Oke. Jadi nih Oke. So masalahnya sekarang adalah masalah kepada body buff yang kotor dan beberapa seal dengan kelas yang makan sedikit. Jadi yang punca utama dia sentap 2 dan 3 itu sebenarnya body buff dan juga ada seal yang makan. Jadi nasib nasib dia punya kereta ini direct drum tidak ada masalah. Tidak seperti kereta yang Yuska punya tadi itulah. Sampai sekarang dia tidak keluar dulu, keluar pula yang ini dulu. Walaupun dia di belakang masuk sebab dia ada masalah lain lagi, yaitu nut body buff tuh ada loose di sana. Atau Yuska mungkin pernah ganti sebelum ini, jadi dia pada miss to pressure. Jadi kita masih mengkaji lagi macam mana cara supaya nut itu tidak loose. Bukan yang ini yang kita buat deh. Ini yang kereta yang satu tuh. Kereta satu ini maybe lagi base juga sama. Cuma bezanya satu kereta maybe lagi base tuh Yuska punya, yang ini memang personal punya. Cuma dia lambat tukar minyak hitam, minyak gearbox. Oke, jom apa yang kita tukar di part 3 ini kita mau tengok. Adakah pertukaran gear 2, 1 dan 2 itu sentap dan 3 ke 4 sentap. Jadi maksudnya ratio pertukaran 1 ke 2 tuh dia terinjut. Seperti mana di part 1 dan part 2. Jadi kita tengok apa sih masalahnya di kereta. Hanya kita nampak dia yang kita tukar adalah semua piston seal . So ini namanya piston seal. Ini semua piston seal. Ini 1, 2, 3, 4, 5. Ini semua kita tukar dan o-ring semua kita tukar. Ada juga yang macam mati sudahlah. Mati macam ada mati sudah. Kameramen boleh fokus ini, boleh nampak kan nih? Ya, macam dia mati, tidak kenyal, tidak elastik. Yang ini pun kita tukar, ada yang mati sudah. Ini akan menyebabkan loose pressure. Dia mati. Tuh. Kalau dia hidup dia elastik macam kenyal lah. Ini masih boleh lagi lah. Tapi kita tukar juga yang baru. Tapi mau sudahlah matinya. Saya lambat tukar ini. Boleh lagi lah ini ya. Yang tadi itu betul-betul mati. Ini kita tukar juga. Ini pun dah lama mati juga nih. Tinggal dikubur. Jadi tiga-tiga ini dia punya elastik sudah ada kurang. Yang ini betul-betul mati lah. Jadi piston seal kita ganti, filter kita ganti, dan kelasnya pun kita ganti. Walaupun dia ada yang tebal, ada yang tipis. Macam ini makan. Kameramen dekat sedikit sini ya. Jadi ada yang makan, yang macam ini masih tebal sedikit. Masih ada yang masih ada tulisannya, kita ganti saja. Kita tidak mau nanti kita overhaul. Ada lagi nanti masalah di lain hari. Jadi kita ganti saja, alang-alang sudah dikasih barai, kasih barai betul-betul. Jadi clutch pad ini kita ganti, piston seal kita ganti, o-ring kita ganti, fiber o-ring. Ini namanya fiber, dia keras. Dia bukan keras, sebabnya memang sifat dia keras, tapi kita ganti juga. Ini namanya fiber. Nih, ya. Dia punya oil seal drive shaft, kita ganti juga. Oil seal drive shaft kita ganti, dan juga flywheel oil seal. Ini memang dia bocor nasiblah dia tukar gearbox sekali dengan ini kita tukar, walaupun dia tidak disuruh kita tukar juga. Nanti kalau sudah tukar gearbox naik, nanti bocor lagi itu minyak hitamnya, jadi kita tolong gantikan alang-alang sudah terbarai kan. Oke, filter kita ganti, tengok filternya walaupun dia sudah ganti ke apa nih ya, hitam juga ya, kameramen boleh tengok dia punya hitam. Jadi sekarang kita akan ke kereta, betul ke pertukaran gear cantik ke tidak. Nanti kita akan masuk, kita tengok saya kasih masuk laci dulu, boleh sekejap kita hold dulu. Oke, jadi sekarang kita sudah siap. Kameramen boleh ikut saya tengok itu scanner macam mana pertukaran gear bagus ke tidak. Kita tengoklah dulu. Kita tutup bonnet, kita akan bawa jalan di kereta, insyaallah. Harap kereta ini berjalan dengan normal. Ya. Jadi kereta ini kita akan buat penggambaran. Dan sekarang ini apa yang penting dalam kita buat gearbox di part 3 ni ialah kita mau nampak data stream. Data stream ni adalah satu sistem scanner yang kita detect. Macam sekarang gear position N N atau P, dia akan keluar juga P lah di sini. Untuk model baru yang macam ni lah, bukan macam sama model lama kan. Model lama chopstick dia gear position lain, inhibitor switch lain. Dia begitu. Jadi sekarang ini kita tengok gear position N. So setiap kereta tu kita tengok dulu pergerakan dia. Kameramen fokus di sini ya, gear position. Oke, N. Kita bawa pergi R, dia mesti keluar R. Dan tidak ada sentapan. Coba kameramen tengok sini. R. Sini keluar R.
Sini keluar R, sini pun mesti keluar R. Dan jadi tidak boleh kita sini kita keluar N, dia akan keluar N ke tidak? N, betul? Betul kameramen? N, betul? Sana pun keluar N, betul? Oke, lepas itu kita masuk D. Oke, tengok D. D. Oke, dia masuk D, sini masuk D. D, sini pun masuk first gear. Dia mesti first gear. Kalau dia 3 masalah itu kereta. Kita ada jumpa kereta, dia masuk D tapi dia gear 3 sini. So di sini kita akan fokus gear 1. Dia gear 1 semua. Dia mesti laju lagi 22 dan 3 dan 4 dan seterusnya. Dan setiap pertukaran gear itu dia tidak boleh lompat-lompat macam kata. Itu maknanya ada masalah lagi. Jadi ini kameramen mungkin boleh pegang, saya bawa. Jadi fokus pergi pertukaran gear itu cantik ke tidak. Oke, saya akan reverse dulu. Oke, sekarang kita akan ke jalan raya. Boleh pakai tengok sekitar sedikit. Keadaan bengkel. Pastikan jangan ada nampak plate number kalau boleh. Ya, takut orang beli nomor ekor bah. Ya, oke. Jadi sekarang kita tengah jalan dari bengkel, boleh tengok kita reverse. Oke, tengok fokus pada situ. Oke, masuk di pergerakan pertama mesti gear 1. Oke, sekarang kita dah gerak. Oke, gear 1 dah. Oke. Kita laju dia mesti tukar gear 2 dan 3 dan 4. Begitulah seterusnya. Sehinggalah abang nyambil mampus, dia bilang Piramli. Sehinggalah ni gearbox ni tidak boleh pakai. Begitulah pertukaran dia bagus. Ya. Jadi kita sekarang menuju ke jalan raya. Boleh sekali-sekala jeling-jeling di sana sekeliling. Mana tahu orang bilang kita main itu scanner. Kereta tidak bergerak pun. Kita kasih scan dia. Sekali-sekala boleh nampak keadaan Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia ini. Ya, kereta tempat ni aman dan bersih ya. Jadi kita akan menuju Oke, kameramen boleh fokus di kedudukan gear ratio tu. Gear position, sorry. Oke, sekarang kita gear 1 dan kita akan bawa ke jalan ni. Adakah dia pertukaran gear? Bagus. Oke, tengok sekarang gear berapa? Adakah dia tukar gear 2? Tengok 2. Kameramen cakap ya supaya senang aku tahu. Aku tak boleh tengok, aku tengah tengok depan. 2. Oke, sekarang kita akan masuk. Kita tekan minyak lagi. Adakah dia masuk 3? 3, betul? Belum. Pasal tak berapa laju. Oke, sekarang dia mesti turun gear 1 bila kita berhenti. Tengok, kadang kita berhenti terus cepat-cepat fokus di sini. Betul tak dia gear 1? Gearbox yang bagus dia bila kita berhenti dia drop gear 1. Kita ajak laju je dia tukar gear. Itu yang betul. Oke, sekarang kita laju. Sekejap lagi kita masuk simpang. Oke, sekarang kita akan laju Alright. Oke. Gear 2? Ya, gear 2. Oke. Gear 3? Gear 3. Oke, gear 4 ada. Cantik tak pergerakan dia? Cantik ya. Tengok sekali-sekala sampai gear 4 saya tu. Oke, sekarang kita bergerak dengan kelajuan 70 ya. Kameramen boleh tunjuk sekali-sekala sini, tunjuk sekitar, tunjuk di scanner sekejap Oke, sekarang kita berhenti, dia mesti turun pergi gear 1. Oke, dia ambil masa segitu. Turun? Ya. Oke. Jadi bila dia turun pertukaran gear cantik, ini yang kita nak. Cakap banyak pun tak ada guna kalau pertukaran gear itu pun tak bagus. Kita tengok dari scanner tu. Jadi sekarang kita mula sudah laju ya. Kita tengok pertukaran gear insya-Allah okey ke tidak? Mudah-mudahan okey. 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 Gear 2 betul? 3 sudah. 3 sudah. Dah aku perasan sudah tempoh semua. Okey. Gear 4. Ya. Betul? 4 Ya. Okey, sekali-sekala tengok ke depan ya. Kita tengok ke depan. Ini kamera kita ni bukan kameraman, kamera girls. Kamera girl kita tengok kelajuan 70 boleh ya. 70 kita turun. Okey, saya ada nombor depan tu. Kita tengok. Jadi kita berhenti dia mesti turun gear 1. Mesti ingat tu syarat gearbox yang bagus. Bila kita break je dia mesti gear 1. Kita try. Betul? Ya. Gear 1 Ya. Okey, kita akan masuk laju lajak. Kita try. Dia gear 2, pertukaran gear tiada injut Okey, gear 2. Okey. Gear 3. Jadi saya rasa alhamdulillah setakat ini macam okey lah ya. Alhamdulillah. Tidak boleh juga kita cakap 100% bagus sebab kita ini manusia pandai salah juga. Jadi alhamdulillah setakat ini okey lah Apa yang kita tahu puncanya kereta ini hanya masalah penyumbatan di body bulb dan juga ada sil-sil yang makan sikit lah getah yang yang keras, tidak kenyal, tidak elastik. Jadi kita akan balik ke bengkel ya. Boleh fokus ke depan.
kita akan balik ke bengkel dan insyaallah kita akan suruh ownernya ambil nih. Jadi minta maaf pada owner yang first itu, yaitu Maybe lagi best second generation juga. Tapi yang dari Yuska ada lagi masalah kecil yang belum settle, yaitu dia punya body valve ada loose dia punya skru. Itulah kadang-kadang ini minta maaf lah, bukan semua kali Yuska begitu, tapi saya pun itulah punca dia sentap tuh. Satu memang makan sudah itu drum, yang kedua berlaku nut screw di body valve yang ikat dengan housing tuh loose. Jadi bila loose itu housing dia ada sentap sedikit. Sekarang maju tidak sentap. Yang kereta satu lah yang ini alhamdulillah oke ya. Ini kita cerita yang satu, mungkin yang selalu follow saya dia tahu kenapa kereta yang warna putih keluar dulu bukan yang silver kah yang bikin dulu kan. Sebab kadang-kadang ada yang kereta masalahnya kita dapat settle awal, jadi insyaallah ada orang boleh ambil. Ada kereta yang kita coba usaha juga untuk kasih settle tapi tidak juga settle. Jadi kita usaha lagi sampai sekarang, insyaallah tengok macam mana untuk part 3 untuk kereta Maybe lagi best cat silver tuh. Yang ini cat putih ya. Dia sebenarnya belakang masuk daripada cat silver. Cuma kereta yang cat putih ini dia owner dia sendiri, bukan beli dari Yuska lah. Minta maaf bukan burukan Yuska, tapi sebaiknya kalau beli kereta dari Yuska tuh kalau boleh lah bawa terus pergi sama pomen, ataupun bawa pomen itulah bawa pomen tuh pergi bengkel untuk cek sistem gearbox dia macam mana, sistem enjin dia macam mana. Jadi ini sekadar perkongsian dan perbandingan untuk kereta Maybe Silver yang sebelah sana. Tapi jangan kamera pergi sana, saya ada plate number dia. Jadi apa yang kita mau bahas, mungkin yang selalu follow dengan saya, dia cakap kenapa kereta yang itu belum keluar lagi. Ya, jadi dia belum keluar sebab ada masalah sampingan lain. Itu body valve dia ada leak lagi. Dia itu di mana nut, ada satu nut yang pergi pressure-nya itu leak sebab loose itu nut. Jadi kita masih mengkaji lagi, mencari lagi untuk yang second generation, tetapi yang R dengan D itu sentap. Tapi untuk yang ini nih alhamdulillah walaupun dia di belakang, tapi insyaallah ownernya boleh ambil, dan kita setakat ini sudah tes 2-3 orang. Setakat ini alhamdulillah tiada masalah. Pertukaran 1, 2, 3 dan 4 tuh macam okey sudah. Jadi kita boleh nampak di scanner pun full code tidak ada ya. Kita tengok di scanner dari segi enjin. Kita back dulu, kita tengok ya. Kita sekejap kita masuk balik. Boleh ya? Kita masuk balik sini, kita tengok. Okay, kita tengok dia punya suhu N sekarang ni lah. N dengan P sama ya. Untuk model ni. Jadi kita tengok suhu oil temperature, suhu ATF pun normal, tidak lebih 100 ya. Ya, kita tengok pun semuanya bagus. Ya, kita tengok dia punya ini bateri punya charging pun cantik kan. Apa lagi ya? Kita tengok yang lain-lain. Okey. Kita nampak dia punya lock up off semua ni cantik jugalah. Jadi tidak ada yang menyebabkan kereta ni ada masalah insyaallah. Jadi kita akan serahkanlah dengan customer ni. Kalau kita tengok ni sekarang P on, dia bilang ni P on lah. Jadi kalau kita tengok di sini macam-macam lah. Off itu gitulah, R di gini R macam-macam lah, off gitulah. Jadi kita tengok di pertukaran semua solenoid dia bekerja ke tidak. Kita tengok di sini miliampere itu dia adalah arus dia lah. Jadi okey. Okey. Cantiklah dia punya ni ya. Okey, kita masuk di ke ni. Ni di. Okey. Kita tengok. Okey. Solenoid nombor 1 kita masuk di, dia akan nilai berapa miliampere tu? 1000 miliampere. Solenoid current 2 kosong. Kalau dia sudah ni current 1000, ini semua normal lah. Jadi kita saya rasa itu sajalah, tidak ada sentapan ya. Jadi itu saja perkembangan untuk kereta Maybe sentap pertukaran 1 dengan 2 dan gear ke depan saja. Jadi sekarang ni semua alhamdulillah setakat ni okey, tidak ada sentapan, hantukan ke apa tiada. Jadi setakat ni itu sajalah yang kita boleh kongsi, iaitu pesanan saya adalah servis minyak ATF anda mengikut kilometer, iaitu setiap 25,000 ataupun 50,000. 50,000 dengan filter, sekali dengan minyak. Kalau 25,000 minyak saja. Jangan tunggu kereta bermasalah, nanti kosnya lagi tinggi. Okey, itu saja setakat perkongsian, bukan pandai tapi kita share saja. Jadi berapa minit sudah? 14 menit. Okey, itu saja perkongsian pada hari ini. Mohon maaf sekiranya ada kekurangan. InsyaAllah sekiranya video ini bagus, mohon untuk subscribe, like ataupun share. Bukan pandai lah, bukan bilang orang bila kita cakap itu tidak bagus, bukannya maknanya kita merendahkan, tetapi kita mengambil iktibar.
apabila kita membeli satu kereta daripada tangan orang lain, terus bawa pergi Pomen atau bawa tu Pomen pergi beli itu kereta Yuska, bayar gaji dia, itu lagi selamat untuk kita, ya. Bukan merendahkan, bukan semua Yuska macam tu. Untuk kereta sana, ini kereta okey, ini bukan Yuska punya. Ini kereta lain, ini kereta memang perawan daripada owner asal. Cuma orang asal ni tidak jaga mungkin minyaknya. Tapi at least penyumbatan berlaku dan direct drum tidak makan. Syukur alhamdulillah untuk kereta ni. Okey, itu sahaja. Mohon share, like dan subscribe lah. Terima kasih pada yang sudi menonton video ini sampai akhir. Okey, itu sahaja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.